tanki. Tank. Aa, tangi peal saab sündida. Jee. Disko, disko, disko. Näh. Mina tahan tangi peal olla. Mina tahan tangi peal olla. Või, viisegi veel, kui pole meil olnud. See on viimane map ka, siis ma lõpetan selle sessioni praegu ära. Go, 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 tiim. Oh, Bob on ikka mu tiimis. Näh, Bob on seal. Bob. Miks seal kaks Bobi on? Miks siin kaks Bobi on? Ah, Bob pani piikaniga maha. Oho, tõeline tiimi mängija. Ta mõtlen su auto. Ma nägin küll, et sa siin olid vastane. Tegelikult vali teidel pool. Juks, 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 juks. Ma saan surma. Kuidas ma lõin? Ma ei saa aru. Seal pool oli vastane. Ma saan ühe kuuliga surma. Mingi tüüb mingi kõrvetab seda jälle seal. Selge pilt. Ei, siin pole midagi teha. Siin ma Bobi juurde minema. Oho. Tanka. Lase, lase tanki. Päris palju assisti see. Sa ära ei taha surra. Okei. See mäng on nii tark, et ma olen lastalt lihtsalt ei taha surra. Vahet pole. Nii ongi ju lõbusam, kui üks saab 30 kuuli endal perse ja siis sa ei sure ära. Näe sushiig. Sünnime ta autosse jälle. Lähed kedasi. Kes see laseb meid? Kes see on viisavalt lõll, et meid lasta? Teisel korrusel on mingi ahv siin. Teisel korrusele sai. Granaat! Granaat! Ei! Nüüd ma olen nõudnud perses. Mis asja? Ma ei saa aru. Nii tüüp hüppab nüüd. Jobu on. Tüüpab mul on naine. Hüppa veel. Näh. Ta. Oh, Mikko ole. Mikko on jälle tagasi. Sure. No see on vastane ju... Muga! Tõpi tere. Oh my god. See on päris lamp praegu. Teisel korrusel on vastane, kus ta sinna sai. Seal saab teisel korrusel. Ja ta on jälle all korrusel, seal olid oma vennad ju alles. Kuidas nad sinna saavad? Ma ei saa aru. Ja juba jookseb teine vastane sinna. Ja hakkab hüppama. Teega lõbusi. Noh, Mikko. Sünni. Tuli, Mikko. Keegi laseb. Ära lase mida särjuga. Täiega vägev, noh. Ma ei saa aru. Lihtsalt istub niimoodi. Ja ma ei saa aru, kas siin on lääg või ma ei tea, mis teema on nii kasta. Siis minu kuulid küll vendi ära ei tapa. Sushi juurde. Ja jälle surnud. 3-6 juba. Super. Aga et see viimane map on viisigi rohkem seda. Praegu mängida siin. Loll server, mängu kohe kämpi jõud. Tahad tanki? Ta on ise juurde. Ei, blendi. Ma tahan defusida.
fuse'i ära, see palun nüüd. No, tubli. We have defused the charge. Yes! Yes, ja ma saan surma kohe. Ma, miks ma ei lasta jõudnud? See mäng väga lollitab mind, sest jälle istub maas. Miks ma arvasin? Ma ei taha sushi juurde. Tegelikult ma olen sushi juurde parandanud auto ära ja siis... Oota, ootma parandus auto. Ei, see ei ole parandus asi. Alt mõte. Juks ära. Okei, kus tank on? Tank, okei. Kuidas see sind ära ei tapa? Kus sa oled? Kus sõnd läks? Ja ku... Mis asja? Ma ei saa aru, noh. Kus kurad siin toimub praegu? Kui sul lastaks RPG-ga 2 meetri kaugusele, muidugi sa jääd ellu, sa siis isegi hitmarkerit. Sa oled nii kõva vend, või mingi... Poop. Poop. Tšau, poop. Assist, muidugi. Oma vendase laseriga. Selge. Parem prüvikasti, see on parem koht. No, vastasel. Miks ma pihta ei saa? Jah. Mortar tapab mind ära. Ei, see on väga vend. Lähme sushigi juurde. Palju surmi sushigi lähen. 9-1. No jah. Mikko on auto, sille on Bobi juurde siis. See ei mõrst ole. Ja tank. Ja tank. Tank. See on jälle surma täitsa. Täitsa lõpp, noh. Ja see oleb praegu nii halvasti, kui annab minna. Mikko parandab auto, noh. Sura naitma siit siis. Ei! See oli halb praegu. Ma ei oska number 4 vajutada, ma vajutan alati mingit 3 või 5. Just loogiline. No, tapa vastu seda. Ja ma ei saanudki seda venda maha. Oi jah. Aga tavai siis oli mu esimene sessioon.